الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse pou azordi, ser frer, ser, an rapelan noumem tou lemerit, tou eloz retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki permet nou pou enn fwa de plis pou nou zwenn dan so lakaz, pou nou aprann konsernan so bann lalwa. Kone kan nou dir bann lalwa din, li bon nou rapel noumem ki se bann lalwa ki li Allah subhanahu wa ta'ala lor setiem siel, li finn oule ki lor later sa dimoun la li swiv li. Parey kouma nou dir li, pa zis kan enn dimoun fer erer, li fer enn pese, ou dir li koumsa, Allah pou trap twa. Me osi kan li fer bon, dir li, Allah pou rekonpans twa. Allah kontan sa ki to'nn fer la. Parey kouma si mo sot dan masjid, mo trouv enn dimoun pa'nn fer Esha. Vedir enn dimoun dan mo lakaz. Mo dir li koumsa, to pa per Allah, namaz to pa fer. Me selman sa zanfan la, kan li'nn arive, li'nn fer li. Kifer nou pa ankouraz li par dir li, Allah kontan sa ki to'nn fer, Allah pou rekonpans twa. Donk, bann lalwa parey, ser frer, ser, sirtou kan li pe vinn kote swalat, ki ofet nou finn pran li kom enn size, afin ki, inshallah, pli gran ibada ki ena lor later, kan nou amenn li devan Allah subhanahu wa ta'ala dan so tribinal, li fer pwa dan nou balans. Kone nou insan. Insan, di mo depi nasiya, vedir oubli. Si depi so nom mem, so lapelasion, ou trouv pe dir li, li kapav ena kiksoz li pou oubliye. Letan ou get dan soura 4, soura Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Finn kre insan feb. Feb. Kan mo get bann lezot kiksoz dan mo lavi, mo al realiz kantite mankman mo ena. Me selman sa fode mo sinser anver momem. Parski parfwa sa persepsion ki plus bas que moi tu meurs. La kot mo ete la, la sa nivo ki mo ena, non, to pa nanye twa, krwar mwa. Me insan, Li konn so mankman, li konn so bann erer, li kontan ki enn kikenn koriz so erer, afin ki li amelior li. Me dan insan la, pa zis dan so lavi toulezour, dan so ibadat si li fer erer. Dan so ibadat li fer erer. Kisannla parmi nou pa konn hadith kan sa sahaba ti vinn ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah, mo'nn manze." Li tir roza. Li manze par oubli. Ou imazinn ou, ou pe viv dan enn lepok kot ayat Koran pe desann, Leprofet devan ou, oubliye, dan mwa Ramzan. Me selman li vini, wi, non. Li vini. Li vini, insan sa. Donk, letan nou get li dan nou swalat aster, dan sa ibada la, pou arive bann moman, bann ler, ser frer ser, nou bliye. Kone kan pe dir ou oubliye la, fode pa ou dire ou gagn persepsion, sa ler mo zis nou, ha, nou tou parey la. Sel diferans ki ena, mwa mo donn ledo qibla, ou get direksion qibla. Sinon nou tou parey la. Nou tou taler la kan inn fer Esha, inn ariv enn moman dan namaz la ki inn arive. Kouma dir, a 3,80, nou finn fer enn letour, apre nou revini. Akoz dan namaz mem la. Apre le deziem rakat, li repran enn kot. Li fer enn lot letour, li revini. Ya, nou tou nou namaz kouma la. Nou insan. Allah, ki li swa so imam, ki li swa so individi, vedir kan nou fer bann sunna oubien bann ser dan lakaz, arive sa. Pa vedir kan li arive, aster nou pa fer zefor pou konbat li. Non. Me sinon pou ena bann regleman ki vini, donk Allah subhanahu wa ta'ala, par so Profet sallallahu alayhi wa sallam, inn finn amenn sa bann lalwa la. Me avan nou koumanse, ser frer ser, nou rapel noumem ki, ofet, se parmi bann masla, bann kestion fiqh. Fiqh ki vedir konpreansion. Donk, li posib pou ena bann savan ki ena diferan lopinion. Nou, sa ki nou pe amene, san nou dir ki pou nou pli meyer ki pou lezot, me li reste ki omwin dan plizier lopinion de bann savan, nou pran enn ladan, nou kone sa ki nou pe fer la, nou pa pe fer li par noumem. Ena parol enn savan ki soutenir li, wi, non. Omwin nou fer li. Nou redir. Parfwa dan bann hadith, kone kouma ena dimoun dir kouma ena diverzans dan din. Pa dan din ki ena diverzans. Parski ena enn sel Koran, ena enn sel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se dan konpreansion bann savan de sa ayat Koran la ki nou diverze. Se dan konpreansion bann savan konsernan explikasion sa hadith la ki nou diverze. E non pa dan hadith la, hadith la ena enn sel sa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon, ki personn parmi zot pa fer asar exsepte tel plas, Banu Qayruza. Linn dir, zot tou inn tande la. Zot tou ale, ariv ler asar, enn parti arete fer asar. Lot la dir, non, Leprofet inn dir bizin fer asar laba. Ler asar fini tou, zot rant laba ler magrib, zot fer asar laba lerla. Letan amenn sa devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet pa dir enn la pli bon ki lezot. Donk, kouma nou dir, pa dan ayat Koran, dan hadith la ki ena diverzans, me dan konpreansion de bann savan, kan zot explik nou, linn konpran koumsa, si linn bien fer, li gagn doub rekonpans, si linn mal zize, li gagn enn rekonpans. Li pa gagn pese selman. Li pa gagn pese. Donk, kan nou pou pran, omwin nou pa pran dapre sa ki nou, nou pasion. Nou kone ena kat, sink parol lor la parmi bann savan, nou pran enn ladan, nou explike. Ou pou vini, ou pou dir kouma, be nou, ena tel savan dir, be sa la, kisannla ki'nn dir sa? Enn savan mem ki'nn dir sa. Donk, sa ki fer nou fini dir li depi le debi, ser frer ser, pou nou konpran. Tansion, demin letan nou fini koumans met sa an pratik, apre enn 5 an, 6 an, ou tann enn dimoun dir, be non, ti bizin fer koumsa. Non, non. Li posib arive sa. Li posib arive. Apartir de la, ser frer ser, kom introdiksion, de kwa? De koriz bann erer ki nou fer dan swalat. Ki dan kelke minit nou vinn avek li. Me pou azordi, nou pran enn introdiksion. Li bon ki sakenn parmi nou, nou rapel noumem, oubien nou esey koriz li kan nou bliye sertin. Answit, nou konn bien ladiferans ki ena ant kondision, pilie, obligasion. Tou le trwa, ena katriem tou. Katriem la, se bann sunna, sa nou vinn avek li lot semenn, inshallah. Parski sa trwa la, anfet, enn sel ki konsern nou la. Me selman li bon nou elabor sa, parski enn, san konte ki souvan bann frer kapav poz zot mem kestion, touletan nou dan kondision, be, ofet, lakel ki lakel ladan. Answit, atraver ki kan nou konn sa, kan nou rant dan le size, nou pou kone size ki nou pe pran la, inshallah, lakel ki konserne avek. Enn kondision se kwa? Kondision la se, si to vini, to gagn gato. Vedir to bizin amenn enn kiksoz pou to gagn sa, sa enn kondision. Si to telefone, mo koz ar twa. Si to demande, mo donn twa permision. Fode to fer enn kiksoz avan ler la. Vedir kondision li enn kiksoz ki trouv andeor laksion. Li pa kapav trouv dan laksion. Si to vini, mo donn twa, li pa kapav trouv dan done la. Kondision, se enn kiksoz ki trouv andeor laksion. Deziem, nou gagn bann pilie, sa ki nou apel bann arkan, bann rokn, bann kolonn. Parey kouma ou trouv dan enn batiman, dan enn masjid, ou trouv bann kolonn. Dan din, Lislam, ena sink kolonn. Dan iman, ena sis kolonn, sis pilie. Dan swalat si ena. Se kwa sa bann kolonn la? Pou nou konpran li, bann kolonn la, nou gete. Si dan sink pilie de Lislam, enn dimoun li shahada, li fer tou so namaz, li gard so roza, li donn so zakat, li dir, "Oh, selman hajj pa oblize." Li rezet enn pilie de Lislam. Li ankor mizilman? Ou trouve kouma ou ti enn kolonn ki arive? Parey koumsa mem, enn dimoun dir ou koumsa, "Mo krwar dan Allah, dan so bann anz, dan bann profet, dan zour Qiyama, dan so bann liv, mo krwar dan destin, me selman enn sel ti zafer. Apre Mohammad pou ena enn lot profet pou vini, apel Ahmad." Avan ki nou dir li to enn Qadiani, nou dir li to pa enn mizilman. Parski sa sis pilie de iman la, pena sa bout ki to pe dir la ladan. Kouma enn fose, tou ale, wi non? Tou ale. Sa pilie. Vedir pilie, kolonn, ou pa gagn drwa rat li. Ou pa gagn drwa rat li. Answit, nou gagn bann obligasion. Dan swalat, dan nou namaz, ena bann obligasion. Vedir la, sa ki pli sansib, se kwa? Se sa kote pilie ek obligasion. Parski toulede, zot for, for dan ki nou pe dir dan pwa. Me selman ena enn diferans fondamantal ant lede. Ser frer, ser, nou koumans par nou bann kondision. Nou koumans par trwa, pli fasil, parski se pa enn kestion zis nou memorize, me nou konpran li. Dayer, fode li aplikab lor nou pou pandan la nou vinn nou swalat. Me selman li bon nou kone ki sa se enn kondision. Nou trwa premie se kwa? Li bizin mizilman, li bizin Sintespri, li bizin atenn laz piberte. Kouma nou gagn sa trwa la devan nou, nou gete. Si li pa enn mizilman, be ki namaz li pou fer? Parey kouma roza. Mo koleg dan travay, li bien kontan bann mizilman, Ramzan rantre, sinpati avek zot, li leve li isi gramatin, li reste enn zourne tanto de, eski li gagn enn lagrin atom de rekonpans? Non. To pa gagn nanye. Kifer? Parski premie kondision, to bizin mizilman. Deziem, to bizin Sintespri. Vedir to bizin kikenn ki pa fou. Enn kikenn ki fou, okenn lalwa din pa aplikab lor li, exsepte si li ena kas. Kifer nou pe dir exsepte si li ena kas? Vedir si li ena kantite larzan ki li bizin tir zakat, so wali, vedir sipa so papa oubien so gran, bizin tir zakat la. Bizin tir zakat la, mem li fou. Me sinon, ibadat, namaz, roza, hajj, obligatwar lor li? Non, li fou. Trwaziem, laz de piberte. E sa, kouma nou ti fer li kan nou ti koumanse, alhamdulillah, se pa enn sif sa. Laz piberte, se pa 8 an, se pa 9 an, se pa 13 an, non. Laz piberte, nou dir li, me selman se parmi bann sign ki nou gagne lor lekor enn garson oubien lekor enn fi. Pou enn garson, se kouma li koumans gagn seve anba so lebra oubien dan parti prive, oubien kouma li koumans gagn sperm. Sa nou kone inn ariv laz piberte, mem li ena ninport ki sif dan laz. Mem li ankor mo baba. Ena li ankor so baba li. Baba inn vinn 18 an ankor baba, hein? Sa twa ki anvi kriye li baba. Me sinon, li fini ariv laz piberte, wi, non? Etan, baba pe dormi, pa fer tapaz. Pov mwa, ou pe rod ber kote. Non, sa gran la, mem la, li mem baba la. Kanmem. Pou enn tifi, seve anba lebra oubien dan parti prive. Deziem, devlopman depi so lestoma. Trwaziem, so hayd. Li gagn enn ant sa trwa la, li inn atenn laz piberte. Li gagn enn ant sa trwa la, li finn atenn laz de piberte. Donk, demin lafi ena 7 an, 8 an. Ou kone, parfwa, li diferan lor bann pei. Bann pei ki fer bien so, laz 8 an, enn tifi finn ariv laz piberte. Bann pei ki fer bien so, laz 8 an, zot finn ariv laz piberte. Li diferan sa. Demin, li kapav, lafi inn ariv 13 an. Li pankor atenn laz piberte, me selman li intelizant. Li intelizant. Demin, li kapav fini atenn laz piberte, 9 an. Me selman lespri ankor, kouma nou dir, ankor djoukal, ankor zanfan. Donk, nou bizin konn fer ladiferans. Kifer? Parski enn fwa ki linn atenn laz piberte, lespri djoukal, pa djoukal, demin Ramzan, bizin gard roza, wi, non? To oblize garde parski to'nn atenn laz piberte. Donk, sa trwa la, li rant dan tou ibada. Apartir de la, katriem, rousa lwazo. Vedir sa ki nou dir, li bizin enn propte spiritiel. Ki li swa par so rousal oubien par so wazou. Demin, to kapav vinn rant dan lamer, to'nn naze, to'nn fer 5 kilomet, to'nn al sort lot kote, partou inn mouye, to pa vedir to'nn fer rousal. Pa vedir to'nn fer rousal. Me letan to get bann kondision ki ena dan rousal, to'nn et rantre, to sorti, to'nn amenn li, apel li to'nn fer rousal. E koumsa mem pou wazou, se katriem kondision. Sinkiem, ser frer, ser, se anlev tou bann inpirte. Tou bann kiksoz ki nou dir najas, malang, ki li swa lor mo linz, ki li swa lor lekor dimoun la, oubien ki li swa lor laplas ki dimoun la pe fer namaz. Vedir plas la bizin enn plas prop. E ena bann savan kan amenn li lor plas prop, li bizin mem prop kote lafason ki'nn gagn sa. Vedir li pa kapav enn plas, enn mousalla ki'nn aste avek kas kokin, avek kas haram. Oubien sa bout la, dan mo lakaz, mo'nn fer li, kouma dir, enn ti prayer room, nou fer namaz ladan, me sa bout la, ofet, par mo frer sa. Me li dir, inpe tipti, li pa kone mo'nn fer li signe. Ya mo'nn rant sis pie dan pou li. Ya la sa bout la mo'nn fer sa. Me later la pa pou twa. Sa osi rant ladan lerla. Siziem, se kouver awra. Se enn kondision. Kan nou pe dir kouver awra la, sirtou parfwa arive pou nou bann frer, nou met bann t-shirt inpe kourt, oubien bann semiz inpe kourt, pantalon la tay bas, letan mo al dan sijda ki arive? Atansion, namaz inn fini kase. Setiem, ser frer, ser, se ler. Fodre ler namaz la rantre pou nou kapav, se enn kondision. Apart si enn kikenn li an vwayaz pou so Zohar, Asar, Magrib, Esha. Apart si enn dimoun li malad pou so Zohar, Asar ek Magrib e Esha. Vedir li kapav fer Asar vinn dan ler Zohar, la. Me sinon, normal, fodre ler rantre pou enn dimoun fer namaz. Answit, ser frer, ser, se direksion kibla. Parmi bann kondision. Fodre mo kone kot kibla ete, mo fer mo zefor, mo res li kone, mo vir dan direksion kibla, mo fer mo namaz. Namaz fini, enn frer vini dir mwa, ou'nn mal fer, kibla ti la. Mo pena pou refer mo namaz. Parski kan mo'nn fer namaz, mo ti konvinki ki kibla dan sa direksion la. Mo pena pou refer li. Me si pandan namaz, mo al kone ki kibla laba, la mo vir li. La mo vir li. Kouma nou kone nou pena pou refer li? Se kan lalwa kibla finn desann, "Fawalli wajhaka shatral masjidil haram", e vir zot ver ladireksion de Masjidil Haram, bann ki dan Kouba, zot ankor pe vir Masjid Al-Aqsa, zot fer namaz zot. Letan donn zot lanouvel, zot fini fer namaz dan direksion Baitul Muqaddas. De la, Allah subhanahu wa ta'ala revel ver zot, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum." Allah pa pou fer zot perdi sa namaz ki zot fer la. Donk, inn kont sa namaz la. Inn kont li. Si inn arive dimoun inn fer namaz dan direksion kibla, li konvinki kibla la, namaz fini, answit ki al aprann li laba, li pena pou refer, bazan lor evennman de bann sahaba. Trwaziem kiksoz konsernan kibla, ser frer, ser, get bien ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fawalli wajhaka shatral masjidil haram." Vir to vizaz ver Masjid al-Haram. Zame inn dir nou vir ver Kaaba. Kaaba se laplas ki nou, me selman inn dir nou ver Masjid al-Haram, kifer? Get sa sazes ki ena deryer la la. Imazinn ou Kaaba ki grander. Pran lor enn kwin. Enn kwin ziska la. Me sa bay ki laba la, la, li inposib pou li gagn. Nou sav ti bizin ti demi-serk. Parski nou bizin gagn Kaaba. Non. Kot Masjid al-Haram ete, dan sa direksion la. Dibout fer namaz. Non, ou kone, vinn enn tigit, enn tigit dan drwat. Parfwa, ena sa bann dimoun la. Ena sa bann dimoun la. Zot vini, zot, ou kone, ou saf mo kot 2 milimet. E, ba, yo fer kouma kanmem. Kanmem. La, sa direksion ki nou ete la, la. Si nou pran li straight forward, nou ale. Kitfwa nou bat ar Bin Daoud. Nou pa resi rant dan Haram. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met sa difikilte la lor ou ki ou bizin gagn Kaaba zis pou zis. Inn dir nou kouma vir ver direksion Masjidil Haram. To kone Masjidil Haram dan sa direksion la? Net vir twa laba. To kone grigri trouv laba, net vir twa dan direksion grigri. Non, non, to enn tipe lor soufle la, to bizin vir grigri. To fatig twa. To pe met difikilte lor twa. E dernie, ser frer, ser, se nou lintansion. E dernie, se nou lintansion. Sa se nef kondision ki vini pou enn dimoun li al fer so swalat. San sa nef la, kouma nou dir, li andeor so laksion, li pa pou kapav fer swalat, kouma nou finn dir, exsepte pou sertin bann ti detay ki vini. Pilie. Me la, nou pa dir nou pas lor la rapidman, parski azordi se introdiksion, e kouma nou dir, fodre nou konn sa pou nou kapav rant dan le vif di size. Pilie, ser frer, ser, avan nou pran li, kone pou ena 14 pou vini. Deziem pilie, ou rat li. Ou kone ou pa kone, sa zakat la tonbe. Nou redir, pilie, ou rat li. Vedir ou pa'nn fer li. Zame ou ti kone enn pilie sa. Pa neseser ou kone. Lefe ki ou rat li dan ou namaz, sa zakat la pa'nn tonbe, e si sa zakat la pa'nn tonbe, vedir sa namaz la pa'nn konte. Inshallah, nou pa arive parski nou'nn aprann kouma fer namaz, alhamdulillah, depi tipti. Dan tou nou namaz ena li. Zis selman mo pa kone ki sa se enn pilie. Pa vinn montre ou kiksoz ki ou pa kone la, ou deza konn li parski ou fer namaz. Me selman zis mo bizin kadre mwa pou mo kone sa se enn pilie. Premie se debout fer namaz. Wa qumu lillahi qanitin. Premie se debout fer namaz. Vedir si enn dimoun kapav debout, li debout. Fodre li pa kapav debout pou li asize. La, ena bann savan ki dir ou, vedir si li pou fer namaz asize, li bizin fer li depi koumansman ziska lafin. Ena parmi bann savan ki dir ou, si li pa kapav fer roukou, sijda, me selman kan li pe fer lektir, li bizin debout, kan li fer so roukou, sijda, lerla li asize. Me selman si ou kapav debout, ou oblize debout, se enn pilie. Ou kone ki drol la? Parski mwa, letan ou get mwa la, mo pe asize 9 minit namaz, me selman kouma mo gagn deor, mo koz 15 minit laba. Sa to kapav debout. Sa ki drol la. Kouma to fer sa mazik la? Letan li fer namaz, 8 minit, li asize, li pa kapav debout. Me selman kouma li gagn deor, li koz 20 minit, li debout selman. Donk la, nou atir nou latansion, parey kouma sa ka la la, pou li fer namaz lakaz, li pou met li divan latab, parski li pa kapav debout. Me selman kan li kwi, li kapav debout, li gete, wi, non? Li kapav debout selman. Kouma to fer sa? Pou vire, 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 vire. Sa se enn ibadat, me ibadat laba la pli inportan pou to debout. Deziem parmi bann pilie, ser frer, ser, se premie takbir. Enn dimoun pa kapav net rant dan namaz. Ki to'nn dir la? Parski parfwa, sa ki nou pa res li determine, imam kan inn dir Allahu Akbar, poukisa li'nn dir sa? Hein? Koze zot, poukisa li'nn dir sa? Mwa par deryer, ki mo bizin fer mwa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Imam inn fer mwa kone ki namaz inn koumanse. Mo amenn mo takbir, Allahu Akbar. Mo amenn mo takbir. Parski sa premie takbir la, mem demin kan ou pe fer ou sunna, oubien enn fi, enn madam, kan li fer so namaz, Allahu Akbar. Mo bizin pronons li. Mo bizin pronons mo takbir. Trwaziem, ser frer, ser, se Sourat al-Fatiha. Sa, san okenn dout, avek diverzans ki vini lor la, eski nou lir kan imam pe lir for, et cetera. Sa se enn lot masla ki nou vinn avek li bien apre, kan nou terminn sa. Answit, kan enn dimoun, eski li rat sourat Fatiha, apre li rat rakat, sa enn tipe pli for pou konpran, se kan rat enn roukou ki rat enn rakat, e non pa kan rat sourat Fatiha. Sa hadis la tro kler lor la, ki se kan rat enn roukou ki rat enn rakat, e non pa kan rat sourat Fatiha. Me sinon, enn dimoun pa kapav debout, li fer enn rakat, li pa lir sourat Fatiha ladan. Konsiaman, li pa lir sourat Fatiha. Allahu Akbar, subhanaka Allahumma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah, alif lam mim, zalikal kitab. Mem to pou lir Baqara net, to namaz pa pou konte parski to pa'nn amenn sourat Fatiha. Katriem, se roukou. Kwa nou dir bann aksion ki nou fer la, e pa memoriz nanye. Parski nou apresi memoriz. Non, nou la zis pou konpran li. Sinkiem, se leve depi roukou, debout drwat. Se enn pilie. Kone ki grav la? Parski mwa, kouma mo leve, mo pa gagn letan drese, mo replonz dan sizda anplas. Ena kouma li leve, li pa gagn letan drese, li ale. Li fleksib, move kalite. So lekor la sik. Kouma li leve depi roukou, li pa gagn letan ale, li al direk dan sizda la, li. Sa bout debout drwat la, li pa resi. To pa resi, oubien to pe fer bann aksion ki kapav pe fer twa rat to namaz net. Siziem, se fer sizda lor sa set manb la. Sa set manb la ki nou pe refer, fron, nene rant ladan, de lame, de zenou, de lipie. Set manb. Kan nou dir fron, nene vinn ansam ladan, parski toulede trouv dan vizaz. Answit, de lame, de zenou, de lipie. Enn dimoun rat enn ladan, so sizda pa pe konte, se so pilie ki pa pe konte, se sa rakat la ki tonbe, se so namaz ki tonbe. Sorry, leve depi sizda, pa roukou sa, inn fer enn erer, se leve depi sizda, nou fer sizda, leve depi sizda la, se enn pilie. Vedir enn dimoun li pa gagn drwa fer toulede sizda ansam. Li oblize diferansie ant sa de sizda la. Sa moman asize ant de sizda ki nou dir Rabbi ighfirli, se enn pilie. Vedir enn dimoun pa gagn drwa net leve, answit li replonz dan sizda la anplas. To oblize asiz twa bien. Answit to al dan sizda. Se enn pilie. Dernie tashahhud, vedir dernie attahiyat dan tou namaz. Vedir dan Fajr li dan deziem, dan Zohar li dan katriem, Asar li dan katriem, Magrib li dan trwaziem e Isha li dan katriem. Sa dernie tashahhud la, se enn pilie, oblize amenn li. Si mo'nn konpran sa par lord Allah, mo poz kestion, be deziem tashahhud kote? Vedir pou bann namaz ki ena plis ki de rakat, kouma Zohar, Asar, Magrib, Isha, ofet se pa enn pilie li, se enn obligasion. Vedir si arive ou rat li dan namaz, ou kontigne ou, devan ou korize aster. Get sa diferans la la. Dernie tashahhud, se enn pilie. Premie tashahhud dan bann namaz ki ena plis ki de rakat, Zohar, Asar, Magrib, Isha, si fer kouma dir lor deziem rakat, ou'nn rate. Ou'nn debout. Pa reasize pou fer tashahhud la, kontigne aster, ou'nn fini rate. Ou koriz li pli devan. Parski premie tashahhud, se pa enn pilie. Se enn obligasion. Me deziem la, se enn pilie, ou oblize fer li. Asize pou fer tashahhud, vedir ou pa gagn drwa res dan postir debout pou fer ou tashahhud. Lir Daroud Ibrahim, se enn pilie. Lir Daroud Ibrahim, se enn pilie. Parey koumsamem, fer salam pou sorti dan namaz, se enn pilie. Enn dimoun li pa kapav fini fer dua dan namaz, answit net leve otomatik li ale. 13em, se trankilite. Trankilite se kwa? At-tama'nina, vedir li fer tousala pozeman, ek dernie, seki amenn zot an lord. Li pa kapav fer sizda avan, apre li fer roukou. Li pa pou kapav amenn enn avan lot. Sa se 14 pilie ki ena dan namaz. Kouma mo dir ou, par lord Allah, letan ou get ou namaz, par lord Allah, nou amenn tou le 14 nou. Alhamdulillah. Me selman, nou bizin kone sa se enn pilie. Kondision li pa pou kapav dan namaz. Sa se enn pilie ki fer, kouma nou dir, atraver sa bann pwin la, ki mo pou konn ladiferans kan arive mo fer enn erer. Trwaziem kiksoz ki nou finn aprann, kan nou finn pran nou kondision, nou finn pran nou bann pilie, ser frer ser, se nou bann obligasion. Se tou lezot takbir apar premie. Tou lezot takbir apar premie. Premie ki ete li? Pilie. Donk, res konbien takbir dan namaz? Tousala se bann obligasion. Kifer? Parski si arive demin ou al dan roukou, ou'nn bliye dir takbir. Lor la ki nou pou vinn. Lakoz sa nou bizin koumans par sa. Parski sijda sahou, li pou koriz bann obligasion dan namaz, bann pilie non. Bann pilie, ou pou bizin refer rakat la, sa nou vinn avek plis detay, inshallah. Nou kontign isi. Tou takbir ki ena apar premie, premie takbir, takbiratul ihram, takbirut tahrima, kouma ou pou apel li, li, li enn pilie. Leres takbir, pou mo al dan roukou, pou mo al dan sijda, mo releve depi dan sijda, mo re al dan sijda, mo leve pou deziem rakat, tou sa bann takbir la, se bann obligasion. Deziem, se dir sami Allahu liman hamida. Nou bizin dir sa. Nou bizin dir sa, sami Allahu liman hamida. Se enn obligasion. Parey koumsa mem, minimem, nou bizin dir Rabbana wa lakal hamd. Nou bizin dir sa, minimem. Se enn obligasion dan namaz. Nou repran li. Kouma nou dir, pa nou vinn pou aprann par ker la. Me selman, alhamdulillah, dan nou namaz deza ena li, me mo bizin konn diferans ki ena pou mo kone lakel ki mo kapav koriz avek sijda sahou ladan. Pa tou kiksoz nou kapav koriz avek sijda sahou. Enn dimoun pa'nn fer premie takbir. Premie takbir se kwa? Pilie. Dan trwaziem rakat, ki li mazinn sa? Ki li bizin fer? Redebout, Allahu Akbar. Parski enn pilie ki to'nn rate la. Non, mo'nn bliye, avan mo fer sijda, mo fer sijda sahou. Avan mo fer salam, mo fer sijda sahou. Li pa kapav koriz par sijda sahou sa. Li pa kapav. Enn dimoun dan namaz, li al mazinn, ayo, mo pa'nn fer roukou dan deziem rakat la. Kouma to pou koriz sa par sijda sahou? Roukou se kwa? Pilie. Pilie, to pa pou kapav. Me kouma li pou prosede, sa nou vinn avek li, inshallah. Li pa neseser kas namaz la konpletman. Li pa neseser kas namaz la konpletman. Me selman, zis pou nou konpran diferans, ki nou kapav koriz avek sijda sahou, ki nou pa kapav koriz avek sijda sahou. Enn dernie ti soz lor la, parski sa parfwa arive, letan mo'nn debout imam, mo pe lir, mo fer bann erer. Li parfwa arive, parski kouma nou dir li, ser frer, kone parey kouma ou ena ou traka, ou ena ou ti problem lakaz, ou ena ou so, on dire kari pa'nn bien kwi taler la, ou fer koler, ou pe gagn fin. Imam sab si ena sa. Imam, li pa gagn manze depi jannat, li. Li isi, letan li vini, ankor si enn etranze, li gagn nouvel so fami malad. Mazinn ou dan ki leta li ete la. Li kapav koumans wat-tini waz-zaytoun, li al terminn par wal-asr. Letan li vini, alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq, li sot laba enn sel kou, li vinn isi. Li vini. Konbien erer kouma kapav arive depi imam, me selman so lektir, so qiraa. Letan imam fer sa erer la, pou li koriz sa erer ki li'nn fer la, ki li bizin fer avan namaz fini? Pa reponn zot, kestion piez. Li pena fer nanye, li fer salam trankil, li ale. Be ti kapav fer sijda sahou. Sijda sahou pa fer kan fer erer dan lektir sa. Sijda sahou pa fer kan fer erer dan lektir. Lakoz sa ki nou bizin konn sa bann diferans ki ena ant kondision, ant pilie, ant obligasion ek bann sunna. Parski kot li kapav vinn grav? Letan mo fer sijda sahou, mo'nn azout kwa dan namaz la la? Koze zot. De sijda. Sijda se kwa dan namaz? Pilie. An dot mo, ki mo'nn azout dan mo namaz? Konpran ki ena arive la? Pa pe kone met disel, pa met disel. Letan ou met disel aster, ou dir, li pa pou koup lot la la, li. Li vinn anplis enn fwa la. Li vinn anplis. Ou bizin azout delo ankor. Donk, se pou sa, kouma nou finn dir, ser frer ser, sa bann diferans la, li inportan. Katriem, se dir Subhana Rabbi al-Azim. Se enn obligasion. Subhana Rabbi al-Azim, sa ki nou lir dan roukou, parey kouma sa ki nou lir dan sijda. Donk, nou aret la mem. Tou bann takbir ki ena apar premie takbir. Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd. Sa ki nou lir dan roukou, Subhana Rabbiyal Azim, sa ki nou lir dan sijda, Subhana Rabbiyal A'la. Nou kontigne, sa ki nou lir ant de sijda, Rabbighfirli. Nou aprann li koumsa la. Tou bann takbir exsepte premie takbir. Sami Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd. Sa ki nou lir dan roukou, sa ki nou lir dan sijda, sa ki nou lir ant de sijda. Setiem, se kwa? Obligasion. Se tashahhud. Lakel tashahhud aster? Apar Fajr, li ena enn sel. Me sinon, Zohar, Asar, Magrib, Esha, konbien zot ena? Ant sa de la, ena enn diferans? Wi. Enn la se pilie, enn la se obligasion. Lakel ki obligasion? Lakel ki pilie? Dernie. Ena enn diferans ant sa? Wi. Enn la ou rat li, ou kapav koriz li devan. Enn la ou rat li, li pa rat ou. Sa diferans ki vini. Witiem e dernie, se asize pou fer tashahhud, premie tashahhud. Asize pou fer premie tashahhud. Ena enn diferans la. Ena enn diferans ant asize avek premie tashahhud. Vedir lir attahiyat. Li fer enn diferans. Sa osi, se enn kestion ki nou pou vinn avek li. Letan mo rat premie tashahhud, mo'nn rat de obligasion la. Mo'nn rat asize avek mo'nn rat pou lir attahiyat. An dot mo, malgre konbien erer ou kapav finn fer, si bann erer la, fer koumadir mo'nn fer de erer, e toulede erer kapav koriz par sijda sahou. Konbien sijda sahou mo fer? Mo fer zis de selman. Mo fer zis de. Pa la kouma mo'nn fer de erer, mo fer kat sijda. Non, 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 non. Zis de sijda sahou sifi pou koriz tou sa bann la. Donk, ser frer, ser, sa se kwa? Se bann diferans ki ena dan nou swalat konsernan pos ki zot ete. Ena enn ki apel bann kondision, ena enn ki apel bann pilie. Premie la, le nonb de nef, deziem la, le nonb de 14, trwaziem la, le nonb de wit, ki apel bann obligasion. Apartir de la, pou nou termine pou azordi, nou koumans avek so signifikasion. Ki vedir as-sahou? Saha, li vedir inatansion. Vedir enn kout ou net perdi ou lespri. Sa ki vedir saha. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura Maoun, "Alladhina hum an salatihim sahun." Bann ki, on dirait, neglizan, on dirait, arive zot bliye. Ofet, isi, sahun pe retourn lor, akoz sa nou met li an braket, bann ki retard namaz. Pena okenn rezon, hein. Vedir, malgre li dan lakaz kalala, li fer Zohar 3h10, parski 3h25 ler Zohar fini. Lexanp, sa, mo pa kone aster la konbien, ki ler li ete. Si Magrib 7h mwin 20, 6h15, li fer Asar, enn fwa dan ler. Pa enn fwa dan ler ki tien la. Mazinn sa ayat la, alor. Mazinn sa ayat la. "Alladhina hum an salatihim sahun." Bann ki neglizan, vedir zot retard zot namaz. Me sa ki avek nou, se kwa? Se lemo sahun. Se kwa? Se sa moman inatansion ki mo lespri net ale, mo al bliye kot mo ete la, la. Kan nou get li sa kote langaz arab, lemo saha vedir tou bann kiksoz ki arive par inatansion, me selman kan nou get li, as-sahou, lerla li vinn sijda sahou, se de sijda, pa kat, malgre konbien erer fer, de sijda anplis ki nou fer avan oubien apre salam. Vedir ena de posibilite fer li, swa avan salam, swa apre salam. Enn, si nou finn gagn dout dan nou namaz, konbien rakat mo ete? Mo dan trwa oubien katriem? Deziem, si nou finn bliye enn aksion ou parol dan nou swalat, dan nou namaz. Mo pe fer namaz mo tousel, dan roukou, mo'nn dir Subhana Rabbiyal Azim oubien mo'nn dir Subhana Rabbiyal A'la? Mo pa pe rapel. Trwaziem, si nou finn azout enn aksion oubien parol dan nou namaz. Azoute la kouma? Dan deziem rakat, mo'nn fer tashahhud. Mo'nn leve, mo fer trwaziem rakat, mo refer tashahhud ankor. Mo relir attahiyat. Mo releve. Epi mo ti dan trwaziem la. Me mo'nn fer attahiyat, wi, non? Mo'nn azout enn aksion. Dan sa trwa ka la, nou redir, lemo sahw vedir enn kiksoz inatansion, vedir enn kout lespri net ale, vedir enn erer deroule la. Me kan nou get li kote din, se de sijda anplis ki nou pou amene dan nou namaz. Si, enn, nou dan dout, nou pa pe kone ki rakat nou ete. Deziem, mo'nn al fer enn parmi bann aksion mwins. Trwaziem, mo'nn al azout enn parmi bann aksion oubien parol. Se zis dan sa trwa ka la ki nou fer li. Bon, ena savan kapav amenn enn katriem, me selman enn dan lot, nou vinn avek bann aksion la. Kifer nou pe dir sa? Nou regete aster. Eski ena lektir Koran ladan? Ou kone a ki nivo? Pran li dan Souratul Baqara. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur." Allah, li wali, li konpagnon bann ki ena iman, li tir zot depi nwarte, li amenn zot ver lalimier. Imam fer erer. "Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum minan nuri iladh dhulumat." Kone ki li'nn dir la? Li'nn dir enn parol koufr. Allah, li konpagnon de bann ki ena iman, li tir zot dan lalimier, li amenn zot dan nwarte. Sa imam inn lir la. Par ki li koriz sa? Kouma si li pena okenn sijad sahou pou fer. Abe sa ki li'nn dir la grav. Mo konpran ou, kalme ou. Kalme, kalme, kalme. Asiz ou, asiz ou. Non, li pa kapav dir enn parol kouma lor Allah. Wi. Asiz ou. Ki'nn ariv ou, ki'nn ariv ou? Be ou'nn tann imam ki'nn lir, wi, nou tou nou'nn tande. Ou'nn tande ki li'nn dir, ou'nn konpran? Wi, nou'nn konpran. Me selman ou kone sa erer ki li'nn vini la, li'nn vinn dan sa ki lot semenn, inshallah, nou pou pran, se bann sunna ki ena dan namaz. Bann sunna. Lektir apre Souratul Fatiha, se sunna. Donk, pa koriz ar sijda sahou sa. Parol ki li'nn dir la grav. Li pa'nn dir sa konsiaman. Li pa'nn mean pou li dir sa. Malgre ki li enn erer, masjid antie inn tann li, pa koriz par sijda sahou sa. De la, kouma nou finn dir, ser frer ser, komie imam sab pe fer zefor, me selman zot koriz bann erer ki pa ti bizin par sijda sahou. Nou get prev ki ena lor la, de hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Sajdata sahwi tajziyani fi salati min kulli ziyadatin wa nuqsan." De sijda sahw dan salat, li sifi pou ninport ki aksion ki finn fer anplis oubien anmwins. Zis de. Vedir to'nn fer enn mwins, to'nn al fer lot la la anplis, komie to bizin fer? Zis de. Zis de sa. Pa lor sak erer to fer de. E parey koumsa mem hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan kikenn parmi zot deboute pou fer salat, shaytan vinn kot li, li met li dan konfizion ziska ki li pa kone komie rakat li finn fer. Sa souvan ariv mwa. Lerla ki to fer? Kan ariv sa a kikenn parmi zot, ki li fer de sijda pandan ki li dan pozision asize. Vedir kan li pe pre pou termine, li net fer de sijda, li fer salam, e parski li'nn fer erer laba, li pa pe kone dan ki rakat li ete. Sa se bann masla ki nou pou vinn avek li. Inshallah, ser frer ser, me kouma nou finn dir, pou azordi, se nou lintrodiksion, e nou'nn kone ki sa de sijda la, li vinn swa pou enn dout, mo pa pe kone ki rakat mo ete, swa pou enn kiksoz ki mo'nn fer mwins, swa pou enn kiksoz ki mo finn fer plis. E inshallah, lot semenn nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.